Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli nanglitum aphan pini eson alam nangcheshare pu de, labangso videos nanglitum lang-ik tha, kelang nangpajut ik det non. Alam ke lapulo je, non malom neli hedi content tame nangtum aphan nangvanpi longle. Lalo kechengsi alam abangke. Mane neli problem dopikpik, mane akhai lusi kedo apot hedi ekdom apor ave, apor do pusitame hedi monit atum kaita kevang, o nangkejui do henten ason pedi apor ave. Neli tame neli kangpik, monit atum hedi kemang ason kechun kompik. Neli kemang, neli life along kemang ke neli hedi lalo. Isi channel chokhulipo, mesen mesen videos cha-upload ji pusi ning mathalo. Sitame akahai lo kedo hedi ilitum apor chelong un-e. Langtha neli chiklo jonni lo labangso channel kakhuli. Sitame neli apor ateng pen kaita videos upload dun longle. Apor ateng pen kaita videos bonai dun longle. Pi apor lo ma upload hedi jo neli ke sai kachongdat. Ako vanglong daprang pule pulongle mati di, vanglong dap, vanglong der pikpik ajo pusitame. Anke apor chelongle. Anke osomar dodo jo. Nang to jo, kame dampo pulo thurthe lang jo lake jo. Meyang warta na. Kame dampo pulo. Kame thurthe lang. Ai ka abangke. Haladak. Itum dak do, dorap pera atum amoi chingrok rup tang ho. Amoi kevung dam abang aphan, alak leng abang apo pen. Anke labang anda thurthe lang ke kopu mati guys, di lason ke jo. Lasi neli sitame di ning cho-oi pikpik an. Kemang ason pen kaita chepapleng dun un-e. Neli kopisi kamatha ma, kopisi kamathathe ma. Neli kaita labangso kamatha along pen hedi chepapleng masi un-e. Ining kehang ke hedi neli pusitame ning hangpik, videos kabonai ahin hedi ning hangpik. Apor de do pusitame di. Apor ave. Anke apor do pusitame hedi la room dorap pera atum chehoi nanot masi di. Lam kachingki ase kethe alangtum abangke hor junpo, naro sini sini hor jun rintipo room dung atum. Anke penangso chechok atum ta dopo chiru jo hang jo hang hai chik chik chok chok alanglitum pusitame hang jo hang hai. Anke thang pudun no room bhara ke abang tame thang si chipi. Pon ke apor do pusitame bonai longlele. Sunday arni sonson ke apor dodo. Sitame hedi bonai longle. Arleng kevang vang to si hedi. Thang an an so si arleng vang vang labang lahai aroom along hedi. Anke ili pilo pudun pudi thang na pudun no ili ke. Ili ta pusa ili ta dak ke room bhara dochot mati di. Room bhara dochot alangtum ta room bhara do sitame di pudun longle. Pon neli abang content lahai sitame bonai apor masi ave. Ning cho-oi pikpik. Company kedam ahut bonai ponji pusitame hedi monit meme. Tovar mane phone nangthi pon jokji lahai kamatha hedi. Do o mati di lason. Phone thi pon jok henten pu mati di tovar kedam hedi. Po bonai pon hai heda jeti neli. Lasi neli ke ning cho-oi pikpik. Ning cho-oi pik an neli. Neli kemang ke hedi la video sa he neli ning hangpik neli. Content abonai hedi neli ning hangpik. Sitame apor kadore pen ajok hedi neli apor pachetong dun longlele. Apor dore re ahut pusitame jo monit atum pen hedi jo lapuson henten po hedi. Ning cho-oi pikpik an neli ta. Non malom ta neli iri bak dolo. Video sitame ka-upload longle. Ning cho-oi pik an. Akam chun po dokdok po hedi, adjust tame hedi. Kaita papleng un thekthe lo neli thu ke. Lasi nanglitum aphan neli nangkacheshare lasi. Monit atum kemang ason kaita chun un-e. Kopisi aning kehangnei, kopisi aning kedoknei ma halabangso ason kaita long un-e pen pleng un-e monit akai along. Lalo. Neli sitame di mathatha. Akam abang neli pangcheng binlo. Sitame jo pa, videos lahai ka-upload sitame padak jai ke heno mati di. Arnisi along maximum kethom hini ke-up cha-upload dunver nangji videos pusitame. Lalo. Lasi lahelo kaita kemang ason kepleng un-e pulo pu helo. Nangli jongsi inut YouTuber chemanji, nangli jongsi inut Facebook creator chemanji pulote, rat athengno kaiketa cheklangver nangji mati di. Rat athengno cheklangver nangpo. Lapen apor ateng, time ateng pen nangli videos upload dun long nangji. Anlo pute nangliphan Facebook ahin pen no, YouTube ahin pen no nangliphan isi mesen a-creator mate isi mesen a-YouTuber pu nanghok ponji mati di. Non ke ilitum apor ave, hini ithom pen mate arnisi irui pen isi anta upload dun long long longle le jo lapuson. Lapuson pute ilitum aphan komatlo di nang-support dunpo ke di. Jo laso alam lo. Lasi ning choi pik pik neli tha di lahai alam chematha. Pipe pen ahut ke, pini nelo laho, apor chelongle le pu. Sitame hedi. Pu chematha tu pu kapangcheng tangdet le, jo lapuson chematha dri ti. Neli hedi kechengdetlo akam pute di iri ingtungte pen nang penung neli iri ingtungte kechenglo pute hedi. Iri masi ingtungte, labangso akam masi neli ning bon-e mate neli ning hang-e pu neli ke. Jo lapuson neli ke. Amat sitame jo. Apor kadore pen ajo hedi neli ning siksak pikpik laso apor kadore pen. Anke osomar ta do mati di bihek hek lang. Nge, hai tame than la mena disturb pon de jo. Ne video sa bonai pu chingkime pikpik. Hong dam bro titi. Bonai na de ma bapu. Nai pupu. Chingkime o osomar bang than lam ave. Tame la room adung atum chik chik chok chok, chik chik chok chok do. Latum abang si main lo. Hello guys, lasi. Neli nanglitum aphan asasave tame nangchethanlo. Ning oi deri nanglitum. Neli pusitame jo lapuson. Neli ta ning donopik ning dukpik ano nanglitum aphan neli kaike sitame apor tik pen video sitame vanpi longle. Neli ning jangje pikpik neli pusitame. Lasi kadokave aphan tame dome thakme kardom.